Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never see subscribe, I beg, kindly do so, because in this channel, I dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just take dey shele. So in this very update wey I carry come so, e get to do with this Nigeria soldier guy wey e just dey propose to his girlfriend. In fact, love is a beautiful thing. This is so amazing. First of all, a very big congratulations to the both of them. I beg my people, make una still congratulate them, because e no easy for a man, okay? You come find the woman wey you think say you go love to spend the rest of your life together with her. E no easy o. E no be as many Nigerian girls wey dem just stay wide for money, wey be say if guy no get car, guy no dey live for mansion, guy no get enough money to dey give them, make dem go say dey carry this bow straight hair, dem no go want make dem marry. And na that same country, Nigeria, na you wey be guy, you come see, finally come see girl wey go still take you for who you be. She no mind say you no get car. She no mind say the salary wey you dey receive, say e small. She go want make she start life together with you. So that kind of babe, she deserve a very big love, more than love. All your body na you go take love that kind of girl. So na so this very soldier guy o, as e come be say e don finally come look say na this very babe na im go be the wife material, na im himself go still marry, get peace of mind with. Na im this guy come go carry engagement ring. As he carry the engagement ring, in fact, if una see as he take surprise this very babe. Na for roadside o, as una just dey see am for this very picture so, na so he just take propose to her. While this guy were proposing to this very babe, hey, e come get one thing wey happen, wey come make so many people come dey surprised, like, oh my God, na soldier na this babe, na you wan get married to, so no do anyhow. While he were proposing to the babe, na so e colleague wey still be soldier, e just come around. That one carry gun, e carry am go up, e fire the bazooka go up, kpo! Carry am go up, e do am kpo! Now I say that's right. Even many people were even kind of so surprised, say, soldier guy, how you want to cope with this very guy? So as many of us know, we know say soldier people, dem dey very, very stubborn. Dem no dey gree o. Dem no even get respect for anybody. Not to talk of say, hey, maybe the woman wey dem wan come marry, na im dem come begin come dey pamper. If dictionary wey soldier people get, if e be say respect your wife even dey for their dictionary o, e go dey very, very good o. So far so good. We all know the way wey dem take dey behave, so arrogant. But in this very guy case, e come really kind of make people to surprise, say, ah, a very young soldier guy like this still dey romantic. Why people come still dey surprised say dey romantic was that while he were proposing to this very babe, una even see am for this picture say he put one of his knee for ground, bringing out the ring for this very babe. And lovely part of it, the babe come sofri accept am o. She come say she do by getting the engagement proposal, say she ready 24/7. She stand by the side of the guy gidigba. Anytime, any day, say even the guy love, e dey make her dey go gaga. So why she no go like make the both of them still spend the rest of their life together as far as the guy choose her also? Na so the thing come take goes o, my country people. As I come across this very update and I watch the video, just that because of the gunshots wey dem shoot for the video, na im make me not really want to add on to this update because of YouTube, you know, dem shoot gun for the video. So I don't just want to bring it. I believe say as una even dey watch this very update so, Some of una wey be guy, wey so much believe say una be tradition guy. Una go say why this guy go even put knee for ground. Eh? Many of una, una dey reason am that way o. Una go say na babe na im suppose to put her knee for ground. Sorry, na the babe suppose to put her knee for ground for this guy to put ring for her hand. E no matter. E no matter either the girl put knee for ground o, either na you wey be guy still put your knee for ground o. The most important thing na make love dey there. If you wey even be guy even put knee for ground for the girl to accept your ring, do you know how special it is, how romantic it is? You are asking this babe hand for marriage, make she accept you for this proposal before you come go do the main one wey be marriage. So at the end of the day, you wey be guy, in fact, you even suppose to even do it. E no easy for you wey be guy to go buy ring. You come know say na this very babe na im deserve that your ring wey you wan go carry your hard-earned money go take buy. So why you no come do all the necessary thing wey go make am spicy up and sweet? Eh? After all, by the time wey you go don finally don marry this babe put for house, na all the time she go take dey kneel down, take dey respect you. Day go break, she go kneel down, greet you in the morning. She go upset you, make you dey pissed off. When she wan still beg you, okay, she go still use am rub your body. If she look say you no still gree after she dey use am dey rub your body, na so she go put her two knee for ground. You go begin dey see the babe, the wife wey you marry put for house. She go dey shed tears, dey tell you say, "Honey, my love, sweetheart," oh, any name wey dey call you, eh? She go call you, dey beg you. Eh? Two knees go wan nearly pee for ground. You wey be the guy, you go accept o. You first just dey do like say you no want even listen to the apology wey she dey give you. In your mind, e dey sweet you. So you, your own, na only just once when you are just proposing to her, na you wan just say do that one. So at the end of the day, love is a beautiful thing. When you find woman wey you actually get feeling for, wey you know say, ah, you will never regret choosing this type of a woman as a wife, you just quickly grab her. There is no need for you to do relationship for good 7 years, for good 5 years, for good how many years. You go say you go engage her, you go propose to her, you go propose to her. Years go dey go, years go dey go. That 7 good years or 5 years wey una don take propose to each other, e no dey enough. When you go take propose to her, if money enter your hand, just go do marriage, carry your woman enter house. As soon as you know say, wow, this na the woman wey you actually love, e no cost so much. The first step to go buy the engagement ring, e no dey cost. Buy special one, give her. The one wey you know say you fit still afford. E no be say make you still go put yourself for gbese o, okay? Ehen. But if you come still do that one, so far make you know say she go like am, she go love am. And you yourself, you know say you get am wetin you know say your mind still carry. Everything go dey sweet, dey go. From there, una go plan marriage. Before you know it, una don still get una own, set up una own family. So there is no need to waste time. When you actually see woman you love and you know she's a wife material to you, just grab her, do the necessary thing, and there you go. So na so e just be, my people. As I come across this very update, now I say make I bring am come here for now, make we still celebrate with them. Because at the end of the day, love is a beautiful thing. So my people, na so I see this update. So make una not forget, subscribe to this channel, press the bell sign, and see you in my next update.